Mokol bwskango no baithangni logisongno tei khoroksa chwla bai kaiwi yapharwi rwkha. Patimungo sawi mankha, Santir Bazar bwkhaksani bising khopjak Bir Chandra Monu amchaio tongnai Noyon Saha bini logisong kok wngkha bihik tei kubuni chwla bai hamjakmungni halogo kwrwngkha. Koktwmarok sawi sawi mankha, Noyon Saha tei buma choyawino nukhungni hamjwkno bu tok khlaio, satok pitok khlaio, haini bai khani tong kwchang kwrwi wngwi kubuni chwla bai hamjakmungni halogo kubulkha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Sikla bai nukhungni hamjwk jora thwgwino malai laimani abo lukurokni mokolo kwlaikha. Paithago borok khoroknwino romwi tonglaikha amchaini lukurok. Yagulo amchaini lukurokni manjakmung bai tei bwsaini manjakmung bai kami amchaio tongma Kali mwtai nogo hodok rwk rwksawi nukhungni hamjwkno kok wngkha baithangni hikno tei khoroksa chwla bai yak romwi kari rwkha bwsai. Kubuni phaisingo o kaijakmungno twiwi bwrwi tei sikla khoroknwino gosiwi nalaikha. Borokni bisingtwi sawi mankha, borokni mungsa phano kha mithikmung kwrwi yang bwsai Noyon Saha bo haino o kaijakmungno twiwi mungsa kha mithikmung kwrwi. Amchaini lukurokni kok wngkha tabuk le nukhungni hamjwk kisa tong kwchang khe tongwi mansinai. অনকি তোরা কি মানে ওখানে সবাই মিলে চাইতেছে যে তোমরা ওখানে যে কোনো একটা মন্দিরে গিয়া সেটা সামাজিকভাবে বিয়া করে দিবে, এটার লেগে তোমরা রাজি নি? তোমরা দুজন রাজি তো? হ্যাঁ? না, না, মাতালার লই তো না, মুখে সামনে। তুই রাজি তো? মানে এটার লেগে কোনো অসুবিধা নাই তো? মানে পরে যা আমরা ফাঁসমু এমন কোনো কিছু না কিন্তু। কেউ জোর জবরদস্তি করছে না তো? কারণ তোমরা দুজনের স্বইচ্ছা আছে, এর লেগে তোমরা দুজনে অনে যদি বিয়া করা যায়, তাহলে মনে করো একটা মন্দির টন্দিরে গিয়া বিয়া করাইলে কোনো অসুবিধা নাই তো তোরা? ঠিক আছে। তুমি তারারে স্বইচ্ছা, তারারে দুজনের হাতে দুজনের তুইলা দিছো না? 100 বার। 100 বার। তোমার কোনো ইয়ানো কোনো ইয়ে নাই? আমার কোনো অসুবিধা নাই, তারা থাকুক, happy life, happy journey. তোমরা তো দুজন স্বইচ্ছা বিয়া হইছো, তোমরা দুজনের ইচ্ছাকৃত তো, এনে কেউ তোমরার লগে জোর জোরাজুরি করছে না তো, তোমরা দুজন স্বইচ্ছা তো? সাউন্ডটা জোর দিবি না। দুজনের স্বইচ্ছা তো? হ্যাঁ? Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang kho course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang kho course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngna bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.